Vinland Saga Part 3 Part 2 na khan thora kha athi ani kha lo la en ve lo tan description a khan Part 1 le 2 en theina link kada in lo en ve theu do nia pai rai chho chu cholovin thora an tha na lo man la tur chuan phur takin an tumram an panzela an long pakhata Thorfinn chuang ve te kha chu ril tam le dangchara athi to an ringa thi thai po an tum lem lo mun pakhata an chola Thorfinn chu longa tangin adak chuaka pai rai chho chuan kho pakhat an run mek ti amu zuwa neimi lovin an that fai vek ti po amutela an re fel nu chuan Thorfinnan askela chu azui ruwa apindana tui taka amu hilai va muin tha ngal mai tum chuan hmuhnawm alekanga ma se mi in ring lo lai be chu mi doi zepte ti chi a ngain a in hnuk dok le ri ta zoka atuk ni halo chuaka Thorfinn chuan askala chu lo ngak ranin in malbeya a chouta chat zoka ma se tor re om khopa apum ape sakna chuan ala tuai deuh ti a hriat tir nge yang ti chuan ama chowin zum le hriam kara ril tam le tui halin nun kho chua tumin abeya ma se anitelin hazor tel sia Iceland lam kha lo lang ve in thora duang zong ti puiting thelo ma se leifa chuan thora ral thuam thingrem chu anu pui fanaw te bula athlem puya thora hmuhnawm chu abungin a omrang ni aya anu pui hena chuan thora chu athi ti rilnon angai kher to lo mei thai tia ko ani don ta leifan alung aphut det chung chuan Thorfinn chu amu ma lo zon atum thu asoi lai chuan anu helga thin lung chu an na hle a ma se afarnu ilwa ero ain ti pachanga lungai mel apudu lo thung ilwa chuan niwan vuain aril rulak pen nan na athok thrina anu helga in du tok tura a hrit lo chuan anachang a hre thin lo ator na chu thu boreng sen ani lova chol ha damna mamo takin anu ang chunga atap ta zoya Thorfinn po lodam kho chuak ve zelin phubalak chakna a tui halin a chemte chu thiam taka mang thei turin a inzir mol reng boka zan khat chu Thorfinnan saru thing a elain chingnia alo langa a mu arwal chuan askilatan halo ril din munder thonga inda su ti chu alu a aron non tuta apa chemte pek nge chu phoi chuakin chingnia ina alo zuan rol chuan athin nuna tak alo vita atuk jing alo ni a Thorfinn chuan sajupui mantumin a kuala ngai tu na thar nein kutlonga mantum mai lo chuan a chemte in a kho hlum thei ti a hra chuaka a kho hlum ta zoka pai rai chho chu jin chuak turin tuipui kam lam an pan meka Thorfinn chu thingmuna ta lo chuakin askila chu in malbeya alo chou thalea askilatan in dona muna ti thei eng motal anei ve chuan chumi nuwa zok chuan in malbei chu niro se ti ina changta a raram run tura an fe chu na tura Thorfinn chu atel ve ta ngala Vikings te hi tuipui chunga rorel tu ang mai an ni a ro thaple chak tak an ni kumsang khat pani edia sa phowin Vikings te an beina sernung kha re thei ani lo awangin Danish sipeiten England an run na tura be pui turin an kal halo ni a askilat le anaw te chu Thorfinn tenen Gainsborough chevel England lairil naya indona mun an thlenga ruang tam tak let nuai an mu ruang toi rim chia chuan Thorfinn kwa ti wangin a luak pha nge askilat le beyond chu Danish sipe pakhat nen an na tur chu an lawin befel meka rangka chak paun sari le an salman zong chu askilatan phut ma se Danish te chuan rangka chak paun nga le abak zong chu an du dana ti turin in remna an siam puita a in remna an nei zo thok po an lak le ma chuan Danish pa chu a ngong hnunglam atangin
thalmu hian alo phil tlang zoka askilat le anawte chu hualbe an ni dai to a an phili buai ngal indo buai nuai kara Thorfinn po pakhat hian alo uma atan na lama ama le ama hain pal tu ta hlau mai sipai chuan tha ngal tumin abo beta ma se van nei thak takin askilatan chu pa chu alo that ta hlawa askilata chuan Thorfinn ne na midoi septe chu inbe na tual zola ra be an ni thin ti ashila athu riat te chuan Thorfinn chu huaisen na fa in anuna avoi khatna ni turin le lampolami lo be tu chu athat veta a James Viking pola chuan tel chun zom zelin ral be konga le achemte manna konga thiamna anei bel zela kum aliama chemte pani thiam taka chorin ral matong ani chhota a voi khat chu aruk rala chetla a khopakhat zong tura ti ani a avakalna chuan ain hliam pal ta hlau mai likora alolet ngiang chu sap nu le afanu hian an hmua enkol turin an in lama an hroiluta a Thorfinn chu tom ngai viau ma se lo thei lo na awangin an ngil nei na chu apom angai ta ani nikhat chu sipai pakhat hi pirates naw pang zongin aron kala annu ber chuan do chuin an hmu lo thu lo hrilin Thorfinn chu afapa angin achala ma se sipain Thorfinn a hmu chuan rin hlelna anei tlata in chunga an lo langa Thorfinnan thingfak a laila in nu fa te chu an sahim nana tlan cheturin ahila askilatana khopakhat zong chuak tura ati khuaka ani a Vikings ten an omna an hriat theinan in pakhat chu a halta ani an nu ber eroka tlan chedu lovin Thorfinna chu azuya athil ti awangin mitui tlapurin Thorfinna chu alo en renga amitha a achungte an lo langa ma se khomi puite tan chuan engma ti thei anei si lo Thorfinn le James Viking te chu anin po le to a Danish lal king suin chuan asipei te chu thasik hun chung atan chol ha dam na hun mang turin apot kir lai lok don ane chuti rual chuan Viking so po chu po kir an ni ve dona ole khati zong kha part 3 chu ni le apot se part 4 na ron chun zom wat kan tum donia tin Vinland Saga le Black Clover te hi Anicapped ron ti chuak kan tum chho me ka ni ti kha min lo hriat sak vele theu donia